Ndandiziva intlebe endwane ezininzi uba yebo ni kuthiwa umbi lo mfazi wakho. Ndithi ke mna into endiyithandayo kuye ubhadla apha nje ndikhala uba mbi kum. Ndiqomba ngathi ungamthethelelo wakwam andiyibona futhi le nto bayixelayo. Hayi ndizoyibona mhla ndenza imbalelwano. Le mbalelwano lena ndibhalela omnye kazana. Ibhale nje uba ayaphuma ndilapha phandle. Ndiyaqomba kutheni lo ngade aphume nje kudala ndilinde intani bangandiphinde ndijonge lo mntu angandiphenduli nje xa ndithatha ifowuni ndijonga ndisithi hayi Nantsika wena Ntsika ndibhale rongo ndiyiseka umntu orongo ndiyiseka lo mfazi into endizayithelela namane la madoda heyi Nantsika. Ndathi ndifika endlini ndafika endlini ngempundu phezu kwebhedi. Heyi wasicima isibane ndaqomba ingxaki le kubacima isibane lo mfazi mandilayite esibane makangcono ndimbona. Ndahlala bukona bebhedi ndamjonga gqibele ethele kwala ngoku athetha ndimjonge ngenyilise nto ndawuthi ndibonile ububi kudala mcelwa ngabantu usuka yebambi kakhulu yabe impumlo ingaka ingathetha ndithi hayi mani le message ibisiza kuwe le bendikuthumelele yona emini kukhona ifika ngoku apha late uyayazi uba ndiqhela uzokuthatha apha uyandazi uba ndiqala emsebenzini ndiphume emsebenzini ndizothatha wena amaxesha othi akafani kwakhona ingathi uyayekelela ukwendaweni qomba ububi obu bebuxeliwe hayi nam ndibubonile ngo tyhini